Lode nangi nung seva Hayram mo sing na ise nangi kanano Kang hello nung busing na igi kanano Ngay jari Nungshi nangi nungshi yawado Sing na ba nangi na tuna Pugire nungshi pata Nungsiba na thalme Nang tabukhalhali Aigi pukning sa ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯔꯪꯅ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯟꯖꯩ ꯊꯟꯅꯇ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄ ꯋꯥꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪ